Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta mari dage si dengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo Minggu 16 Agustus 2020, i bas halaman 1, lit ralat kerna ogen Keluaren 19, tertulis ayat 9 seh, sentabi, tertulis ayat 11 seh 13, seharusna ayat 9 seh 13. Data kerna perpulungen jabu-jabu ras PA minggu si lewat banci sinen i bas halaman 3. Bage pe data perpulungen jabu-jabu ras PA minggu enda banci sinen i bas halaman 4. Halaman 5 kerna kegiatan-kegiatan GBKP Runggun Bandar Lampung. Poin si pemena, minggu enda igelari Minggu 10 Kenca Trinitatis, ntah pe Minggu Tritugas Gereja. Poin telu, kerja rani ras pengendesen lencana emeritus. Ibadah kerja rani ilakoken i bas wari Minggu, 6 September 2020, jam 9 i Cio-Cio. Kuota jemaat guna ngikutken ibadah kerja rani e me 200 kalak. Perwakilen per sektor si ngendesken amplop kerja rani, lima kalak. Setiap sektor si ngendesken amplop kerja rani harus menggunakan raga si ihias sekreatif mungkin. Lit hadiah man sektor si menggunakan raga si paling kreatif. Amplop kerja rani ibereken man pengurus PJJ i bas wari enda, dung kebaktin si peduaken. Pengurus PJJ mbagiken amplop kerja rani enda ku jemaat, ras jemaat mengembalikan amplop kerja rani man pengurus PJJ seh tanggal 30 Agustus 2020. Poin lima, kebaktin kemerdekaan RI. Kebaktin kemerdekaan RI ilakoken i bas wari Senin, 17 Agustus 2020, jam 9.30 WIB. Poin waluh, pasu-pasu tumbuk. Momo si pemena, pasu-pasu tumbuk anakta Agustinus Baesa Nainggolan ras Berliana Beru Ginting ilakoken i bas wari Sabtu, 29 Agustus 2020, jam 10 WIB i Gereja HKBP Kedaton. Momo si peduaken, pasu-pasu tumbuk anakta Prandika Bangun ras Hariska Beru Barus ilakoken i bas wari Sabtu, 22 Agustus 2020, jam 10 WIB i GBKP Runggun Bandar Lampung. Erkiteken situasi ras kondisi si genduari, maka enggo ersada arih Majelis GBKP Runggun Bandar Lampung ras keluarga Bangun mergana, e maka acara pemasu-masun e hanya dihadiri keluarga ras majelis si ertugas. Poin siwah, berita sakit. Sangana opnam anak kekelengenta Aquina Beru Sembiring i Rumah Sakit Immanuel, ruang 334, lantai 3. Ertoto kita gelah anakta enda lampas madan i bas penakitna nari. Momo tambahen arah diakonia nari, pengambilan bantuan kerna COVID-19, wari Minggu, 16 Agustus 2020, jam 10.04, emkap Permata, Sektor Nazaret, Sektor Getsemani, ras Kapernaum. Janah wari Senin, 17 Agustus 2020, jam 10.04, emkap Sektor Jeriko, Tiberias, Jerusalem, ras Betani. Majelis GBKP Bandar Lampung enggo ngaloken persembahan persepuluhen ras persembahan ucapan syukur man Dibata i bas turang seninanta si tersinget bage pe si la tersinget gelarna arah momo enda, Dibata si masu-masu. I bas momo lit ralat kerna persembahan ucapan syukur, tertulis keluarga Bapak Freddy Tarigan, seharusna keluarga Bapak Freddy Sembiring. Majelis GBKP Runggun Bandar Lampung ngucapken selamat ulang tahun man ngawani perpulungen si ulang tahun i bas minggu enda. Dibata si masu-masu. Kerna susunan panitia kerja rani ras pengendesen lencana emeritus tahun 2020 banci ioge i bas halaman 10 momo enda. Sibarem momo. Kata penaruh. I bas wari Minggu si sendah, kita megiken pendilona selaku ring-ring ni Kristus si ertanggung jawab, guna ikut muat bagin i bas pekena-kena dirinta selaku gereja si teridah i bas persadan, kesaksin ras pelayanen. Sigejapkenlah e selaku perkuah ate Tuhan, si jadi pendilo man banta guna majekken kulaNa i babo doni enda. Turang ras senina, mari dage radu ras kita kerina ersembah man Dibatanta si Badia i bas kehamaten. Perpulungen iundang kami kam kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-enden nomor 278 ayat si pemena. I bas gelar Dibata Bapa, si nepa langit ras doni, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si enggo mereken erbage-bage pemere man kalak si erkiniteken. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia nari, ras kita kerina gelah. Amin. Turikenlah man anak-anakndu kerina si jadi enda, maka iturikenna ka kempak anak-anakna, anak-anakna ka nurikenca ku kempak kesusurenna si arah pudi. Ibuat i bas Jul 1 ayat 3. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 181, siendeken ayat 4. Pemere ras tanggung jabap si ibereken Dibata man gerejaNa. Mari sibegiken Kata Dibata kerna dahin gereja i tengah-tengah doni enda. Sada ngenca kula, janah sada ngenca kesah, bage nge pe kam kerina idilo ku bas sada pengarapen, sada ngenca Tuhan, sada kiniteken, sada peridin, sada ngenca Dibata, e me Bapa kerinana Ia i babo kerina si nasa lit. Si erdahin arah kerina si nasa lit, dingen si nggeluh i bas kerinana. Man banta sekalak-sekalak enggo ibereken kengasupen si khusus, sue ras baginta si patut si ibereken Kristus erpalasken lias ateNa. Ia si mereken pemere-pemere man manusia, Dibata ibahanna jadi rasul, deba jadi nabi, lit deba jadi perberita si mehuli, lit deba jadi si permakani perpulungen ras guru-guru. Si enda ibahanna gelah kerina anak-anak Dibata sikap ndahiken dahin pelayanen majekken kula Kristus. Alu bage dungna ersada kinitekenta ras penandenta kerina nandangi Anak Dibata. Kita dewasa, janah dungna seh kita ku tingkat kedewasan Kristus si serta e. Ibuat i bas Epesus 4 ayat 4 ras 7, bage pe ayat 11 ras 17. Erpalasken Kata Dibata enda, ras ka kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 209, siendeken ayat 2. Gereja Kristen sikaplah, ersada paguhlah, ersada ukur min iman Dibata Bapanta. Peturah kiniteken ras dame kerinalah, ras sikeleng-kelengenlah, ikutken Tuhanta. Kinilangasupen manusia i bas ndahiken tritugas gereja. Kita me ringring ni Kristus si idilo guna ersada, ersaksi ras ngelai. Uga penalenkenta sedekah enda? Mari kita masuk ku paksa tenang. Lit nge ndia idah Dibata i bas pusuhta guna ersada? Lit nge ndia ukurta guna naksiken Dibata? Lit nge pusuhta guna ngelai kalak si deban? Masuk kita ku paksa tenang. Turang senina si kelengi Tuhan Jesus Kristus, i bas kita tole nggejapken kinikotenta i bas ndalanken penilo Dibata enda, mari rende kita ras i bas Kitab Ende-endenta nomor 401, siendeken ayat 1. Yesus pengarapen. pergegeh i bas ndalanken pedah Dibata. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta, gelah ngasup kita guna ersada, ersaksi ras ngelai i bas kegeluhenta, nina, "Sebab i bas persadanndu ras Kristus, kam enggo ipebayak i bas kai pe, i bas pengeranandu bage pe i bas pemetehndu. La kam kurang kai pe kerna pemere-pemerena." Erkiteken kita enggo ipegegehi Dibata, mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 432, siendeken ayat 1. KataNdu Tuhan sengket ergana, KataNdu Tuhan sengkel ulina, ergan asang emas ras permata, ulin asang erta doni enda. Ajarilah, Tuhan, kami ngergakenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngertikenca. Ajarilah, Tuhan, kami ngalokenca. Ajarilah, Tuhan, kami ndalankenca. Perpulungen, banci kam kundul. Seh kita ku pengogen Kata Dibata si pemena, adi bas momo sidah jenda, Keluaren 19 ayat 11 seh 13, jenda lit perubahen, maka bahan ogenta bas wari enda e mekap Keluaren 19 ayat 9 seh 13. Bagenda kata Dibata. Nina Tuhan man manusia, "Reh Aku ndahi kam i bas embun si mekapal, gelah ibegi jelma si nterem Aku ngerana ras kam, maka ia tek man bandu mulai genduari nari seh rasa lalap." Ikataken Musa man Tuhan kai jabap bangsa e. E maka nina Tuhan man bana, "Dahilah bangsa e, janah kataken man bana kerina gelah sendah ras pagi ibersihkenna bana guna ersembah, arus maka icucina pakenna. Janah kedun arus enggo sikap kerina. I bas wari si e nusur Aku ku Deleng Sinai, maka i je banci kerina bangsa si ngidah Aku. Bahan balengna i sekelewet deleng e, si la banci ilewati jelma si nterem. Janah kataken man bana gelah ola inanggihina ntah pe idahina deleng e. Ise si ndeherisa deleng e, la banci la mate. Ibenteri alu batu ntah pe ipanah alu anak panah, janah ise pe la banci ndadapsa ia. Si enda ibahan subuk man manusia ntah pe asuh-asuhen, la banci la mate si ngelanggarsa. Tapi adi enggo kenca iembus terompet jelma si nterem, la banci la nangkih ku das deleng e." Seh jenda me kata Dibata seh man banta. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makaikenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ertoto kita gelah sibegiken kata Dibata. Ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami, bas Yesus Kristus, Penebus kami. Bujur ka ning kami, Tuhan, bas enggo banci pepulung Kam kami bas rumah pertotonNdu si badia enda, gelah banci sehken kami ende-enden pujin pengataken bujur keriahen ukur kami kempak Kam. Jenari bas paksa enda tedeh ate kami jumpa ras Kam. E maka isikapken kami diri kami, pusuh kami kerina, Tuhan, gelah banci begiken kami kataNdu si badia, kata kegeluhen e. Bere kepentarenNdu man kami kerina, gelah kataNdu e ula sia-sia, banci ipakeken kami jadi ciken, jadi tendang bas ndalani geluh kami tengah doni enda. Ngerana dage Kam, Tuhan, sikap kami megiken Kam. Bas Yesus Kristus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta i bas paksa enda, ibuat i bas Padan si Mbaru. Bas Kitap Perbahanen Rasul bindu 9, ayatna 32 seh 35, temana kari nina ngendesken diri man Tuhan. Bas Perbahanen Rasul bindu 9 ayatna 32 seh 35, kuoge bagenda nina kata Tuhan enda man banta. Petrus i Lida ras i Jope. Melala kuta-kuta isiari Petrus. Sekali jadi ngincuah ia ndahi ajar-ajar Tuhan si ringan i Lida. I je jumpa ia ras sekalak dilaki gelarna Eneas. Eneas e lumpuh, janah enggo 8 tahun dekahna ia ampar bas ingan medem. Nina Petrus man bana, "O Eneas, Jesus Kristus pepalem kam. Kekekenlah, janah gulung amakndu." E maka minter keke Eneas, kerina kalak si ringan i Lida ras i Saron ngidah ia. E maka kerina kalak e ngendesken dirina man Tuhan. Terjeng i jenda, mejuah-juah man banta kerina. Syalom. Senina turang bas Tuhan Yesus Kristus, ibarat tangga, siawali lebe menapaki tangga pertama maka seh kari ku das ujung kerina. Kitap Perbahanen Rasul enda itulis bas tahun 75 Masehi kurang lebih. Alu sebuah tema. Sebab sebuah uraian panjang, sebuah pidato panjang, sebuah tulisan buku yang tebal, la banci lang harus lit gerenna, tema besarna. Kai tema besarna Perbahanen Rasul enda, perpulungen? E me perbahanen Kesah Si Badia arah rasul-rasul. Kai kin hebatna Kesah Si Badia erdahin bas rasul-rasul? Kuban sebuah analogi. Lenga ndekahsa presidenta Presiden Jokowi banna lelang. Lit sada kereta motor kalak Jambi ah nukursa, bermasalah kang kuak si nukur ah ndai. Sebuah kereta motor hargana lebih 1 M. Adi bas aku kereta ndai si seri merekna, seri jenisna, kekelengen ni Tuhan, idayaken paling-paling me 20 juta. Tapi karena di tangan seorang presiden, menentukan lebih 1 M. Rasul-rasul sendiri, perpulungen ni Tuhan, adalah manusia biasa, bage pe kita kerina manusia biasa, si membedakenca e me Kesah Si Badia berkarya dengan rasul-rasul, sehingga apa yang dilakukan oleh rasul-rasul ini menampilkan sebuah praktek hidup kasih, keleng ate, penyembuhan, kai pe sifatna kerina, e si mbedakenca. E maka biasa igelari kitab Perbahanen Rasul enda adalah kitab Lukas jilid 2, penulisna seri. Lukas, kai kitab pertama bukuna Lukas. Kitab kedua apa? Kisah Rasul gelarna. Penulisnya sama. Mengapa dia bisa menulis? Karena diilhami juga oleh Roh Kudus. Labo menyentil kita, kita kap nggo deba enggo metua, kai dage tulisenta. Endam kekelengen ni Tuhan, maka kepeken orang yang diilhami Roh Kudus itu berkarya di dalam dirinya, akan berbeda tampilenna, akan berbeda karyana ras pelayanan kerina. E maka biasa kai gelari kitab Perbahanen Rasul enda adalah kitab sejarah. Uga kin sejarah e, kekelengen ni Tuhan, enda labo legenda, labo mitos, labo dongeng, labo turi-turin, labo kuakap-kuakap nina-nina. Sejarah. Persebaran firman dari Yerusalem ke Roma. Segala kuta, segala kota yang dijumpai tercatat, e kap historika. Termasuk ban khotbahta enda jumpa Petrus ras Eneas i kuta Lida ras i Saron. Tertulis. Engkai maka beluh kita cerita Eneas namanya? Karena tertulis. E maka dia adalah jenis kitab historika sejarah. Persebaran firman enda, perpulungen ni Tuhan, juga tidak mulus. Si mehuli pe layak dicurigai. Apakah kehidupan si penuh dengan pergumulan kita enda genduari? Mehuli pe kita banci kalak curiga. Kai musuhna persebaran firman enda, senina turang, adalah Tauratisme. Orang-orang yang mengandalkan, mengkultuskan Taurat itu di atas segala-galanya, bahkan kalau orang lapar di sini di hari Sabat jam yang berbeda, tidak boleh diberi makan, melanggar Sabat. E maka mate kalak lumben la soal. Gegehen Taurat e asangken kasih enda. Murid-murid Yesus pernah erdalan bas dalan. Buatina ruhi pagi, putikina. Iugutna, ugut kin gelarna ndai, ngat-ngatina, kulitina. Merawa Taurat. Nin murid-murid ndai erdahin ia, cipan pe la banci, mentambar pe la banci, demi sebuah Taurat. E musuh Injil e. Tapi erkiteken lit Kesah Si Badia bas rasul-rasul, firman itu berjalan berkembang terus. Musuh enda, kekelengen ni Tuhan, menjadi sebuah penghias dalam kehidupan. Jumpalah Petrus. E bahan khotbahta enda. Jumpa erdalan-dalan Petrus ku sada kuta Lida, kekelengen ni Tuhan, ras kuta Saron. Pejumpaken Dibata ia ras Eneas. Ise Eneas enda la jelas kal datana, tapi riwayat penyakitna dapat jelas kal ban Alkitab. Ia enda katakenna, kekelengen ni Tuhan, lumpuh 8 tahun. Berarti bukan penyakit bawaan, lumpuh bawaan. Lumpuh 8 tahun enda adi aku merekam ini lumpuh total. Adi sebelah nge lumpuh, stroke sebelah, itu masih bisa melakukan apapun. Mulut sebelah masih bisa, kaki sebelah ngasup ia keke dengan alat bantu. Enda cikenndu pung. Ya, tedis kam berjuang, bisa kalau mati sebelah. Kai maka kam pang kam ngatakenca, pendeta, si Eneas lumpuh 8 tahun enda tuhu-tuhu ia lumpuh total? Sebab Alkitab berbicara ampar bas ingan medem. Kekelengen ni Tuhan, ampar enda kuban contohna bagenda. E ampar je deh e. Adi la lit si ngkuitsa la bergeser, e ampar. Berarti total sakitnya, lumpuh. Nggo cibal je. Datang keluarga mungkin kempu, tedis kam bulang nina, dibantu dia tedis. E pe tetap nge ampar. Alkitab enda ngatakenca ampar ia 8 tahun. Si nin tole uga pergumulenna ras kita. Maka kepeken adi aku ngenen 8 tahun lumpuh total enda, senina turang, si sakit si Eneas enda, dia ini sudah berjalan dalam lorong gelap. Uga lorong gelap enda dia hidup, tetapi prinsipnya dia serasa sudah mati. Mati dalam hidup. Nggeluh denga ia, tapi enggo Mate si tuhuna. Si ngerina da kam, jelma enda la ia lumpuh, tapi perilaku lumpuh lakokenna. E ka si ngerina. La ia mate sebelah, tapi cara hidupna enggo tempa mate sebelah. E si luar biasa e. Sehat ia sakit, adi sakit ia, sakit ia, itu wajar. Senina turang, dalam kondisi seperti ini si lumpuh ndai, adi lit kita jumpa kade-kadenta, mudah-mudahan tidak hanya visi televisi kita tonton, adi 6 bulan lagi medem da kam, enggo infeksi kulit gurung enda. Ape ka di sirkulasi udara, baju la ganti-ganti, keringat, pulung je cibal da kam, infeksi kulit e pe, kurus kering badan. Bas pusuhna pe enggo bertransaksi, ah, matilah. Dalam ilmu psikologi Sigmund Freud, perbeben si tinggi, penyakit si tinggi, pribadi yang bersangkutan sudah melakukan transaksi. Kai nari aku nggeluh bagenda ya? Reh ka jawaben, mateken saja jangndu. Entah mate pe aku lit denga ka nge gunana man jabuku enda ya. Lang, nina ka. Dia sudah bertransaksi adi 8 tahun kapndu. Kita mon-mon da kam 2 wari denga pe pergumulen e enggo me mate. Ini nggak benar ini. Engka kin mate, nggeluh pe susah ngukurisa, mate ka si ukur. Langa adi mate enda la mesera. Tes nge ku teruh enggo cibal. Yang susah hidup. E maka perpulungen ni Tuhan, di samping dia sudah mungkin bertransaksi dalam ilmu psikologi, keluarga pe mungkin sudah ikut-ikutan sakit. Satu orang keluarga sakit, semua dalam keluarga itu ikut terseret sakit. Tawa je anak jabu enda kam, tawa antena ke, megelut kari ukur anakta. Sensitif kalak sakit enda. Ape ka adi penyakitna stroke, engkai kam beluh ngerana bage pandita nindu, aku enggo kunanami. 7 tahun bapa lumpuh. Jadi si kuceritaken enda labo menurut ilmu, menurut si kunanami. Uga pe la mberam, mbaru pe bajuta tatap metangis ia, jadi tena. Melket bajuta erlinuk-linuk la gosok, tangis ia. Anakku e musil nari kal nge ia ya. Uga pe la payo. Tapi ingat senina turang, orang yang sudah sekian tahun merawat keluarga yang lumpuh, dia juga sudah lebih daripada dokter dalam keluargana. Apa jalan keluar? Bas ayat 34b. Katakenna nina, jumpa Petrus enda ras Eneas, reh Petrus tidak banyak basa-basi. "O Eneas, Yesus Kristus pepalem kam teman senina," agi kakana bebere mamana ya, e me adi kita Karo. Lumpuh total Eneas. Reh Petrus, rasul si ilhami oleh Roh Kudus, berbicara, "Eneas, Yesus Kristus pepalem kam bebere. Mis hidup setengah badan e. Lumpuh total ndai, sekarang lumpuh separuh." Kata-kata, ula kari siakap kitik kata-kata enda ertina, lebihna sangken paracetamol enda. Jelma enda da kam. Normal kal nde tensina, tapi mesere tajam bagi piso silet e cakapta da kam. Ukur, banci jap no naik mis. Tinggi nde tensina, tapi da kam sehat kam ya, Pak. Sehat kam, Dek. Itu perkara kecil itu, ningen da kam. Banci turun ia. Dengan kata-kata Rasul Petrus enda, "Sehat kam bas gelar Tuhan Jesus, Eneas," yang lumpuh bergerak. Apai pe kita bah jabu ndehara perbulangen anak, semangati terus. Ndai pe enggo transaksi bas dirina, mate aja aku enggo ninta, ncereh anak jabu e, ia ah. Lo nulik oratna nggeluh bagena ninta ka. Nakan e pe pake galah-galah ka si idurken bana ban ia mbatuk perbulangen e, ndeh ningen ka. Galah-galah ndai man semeter mate. Sehat kam ya? E kal ngenca. Jadi si unikna si perlu sipetik pesan firman enda senina turang satu. Maka kepeken yang ditawarkan oleh Petrus ini bukan apa yang ada pada dirinya, bukan apa yang dia miliki. Bolehkah kita memiliki sesuatu yang tidak ada pada kita, hanya ada dalam Kristus, tetapi Kristus memberikan? Boleh. O Eneas, sehat kam ya? Enda sitik penukur gula susundu ndih. Berekenna 100.000. Enda kam jang Eneas kap si tawarken e, jangna. Enda la ia, Yesus tawarkenna. Ia Petrus gelarna. Yesus tawarkenna. E maka pernah bas sungai, tepi kolam kalak lumpuh mengharapkan minta-minta dari Petrus. Kai nina Petrus? "O teman senina, sen la lit senku. Nasi bungkus la lit nasi bungkus bas aku. Kai pe la lit, lit bas aku sada, tapi nggit kam ngalokenca, e kubere," nina. Nina kalak lumpuh ndai, ngerana pe la beluh. "Kai si lit bas aku e si kubere, em Yesus e. Bas gelar Yesus sembuh kam, sehat." Senina turang, kita pe banci bage, jangan pernah berpikir, "La kap aku pertua, banci nge kubelasken sehat kam bapandu," ningku pendeta, belaskenlah rusur. "La kap aku pengurus PJJ pe banci nge sehat kam bas gelar Tuhan," banci. Mengapa tidak? Hak kita anak-anak Tuhan enda. Pangen me e belasken asangken kata-kata mengumpat, kata-kata si pegendak ukur rusur. "Sehat kam bas gelar Tuhan, o Eneas, pepalem Yesus kam," nina, separuh yang lumpuh telah hidup. E maka lanjutna, "Mari tedisken keke kam gulung amakndu. Amakndu si 8 tahun inganndu Cibalenda buang, bakar semua. Tempat tidurndu ena si enggo mbau pundang ena, bakar kerina. Lanai kam layak medem kerna Yesus." Tedis si Eneas. Separuh ndai dengan kata-kata, separuh dengan aksi. Kam pengurus diakoni sekali enda lakukenndu kai enda? Bantuannya terhadap yang terpapar COVID. La kin kapndu enda sama dengan Petrus terhadap Eneas? Labo perpulungen si butuh enda lumpuh ia. Tapi berarti kita perlu saling tolong-menolong. Menghidupkan. E maka perpulungen ni Tuhan belasken rusur kata-kata si bagenda. Jangan pernah berpikir karena kita bukan sekolah teologi, bukan sarjana, bukan pengurus gereja, la sibelasken. Belasken saja. Royal saja kita berbicara, jangan royal beli pulsa terus. Royal mengatakan, "Oh abang, kam si Gunung Sinabung ena ya, Tuhan Yesus pepalem erupsi Sinabung ena bang tua. I uga kolku ndai 5 hektar kal kap, ula kam mbiar, Yesus pagi nggantisa, tanam lagi yang lain, mungkin di situ nanti dikembalikan Yesus." Lang pe enggo merenduk ia, siperenduk-renduk ka dengan cakap. Virus enda nindu, bagenda genduari ngerina, kita pe langa sepakat. Apakah virus COVID-19 enda musuh bersama? Iya, tapi langa sepakat. Buktina jelma darat ah da kam lo pakai masker. Rekayasa nge virus ena, politik nge ena kerina, ekonomi nge ena kerina, nina. Untuk apa bermain-main dengan nyawa? Jadi perpulungen ni Tuhan selalu belasken, e maka kai dampakna? Dampakna ndai semua yang ada di kota Jope, bas kuta Lida, kuta Saron, melihat peristiwa kesembuhan enda, si Eneas yang lumpuh total sudah hidup kembali. Yang mati sudah hidup. Da kam jarang e, si hidup nge ena mate. Hidup kembali. Oleh karena itu mereka berserah berbalik kepada Yesus. Itu kal jah kepeken tambah retah. Eta ku jah ita kerina. Labo tuhu caranta enda. Dua kuta, Eneas yang disembuhkan Petrus oleh Roh Kudus, dua desa, dua kota, Lida ras Saron, semua berserah kepada Tuhan. Dengan kata-katanta senina turang banyak orang disembuhkan. Terpuji Tuhan, embun kasih sayang Tuhan selalu ngelum-lumi kita bagi bangsa Israel bas kitab Keluaren. Embun ndai me si petenangken kita, sehat kita kerina, sangap kita bas gelar Tuhanta Yesus e. Amin, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, bujur ning kami, enggo begiken kami kataNdu si badia. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, Tuhan, Gelah kata-kata Kesah Si Badia si ibelasken Petrus man Eneas, "O Eneas, Tuhan Yesus Kristus pepalem kam, kekeken," jadi me si bage sehat keke si Eneas. Kami enda pe alu mbue erbage perbeben kami, Tuhan. Maun lanai kami megegeh njingkangken geluh enda. Erbelas ka dage Kam man kami, Bapa, atau kami sapih kami erbelas. Tuhan Yesus pepalem Kam, Tuhan Yesus bere kemalemen, Tuhan Yesus bere kesangapen man bandu. Bage nindu, bagelah nina turang teman senina kami man kami gelah mejuah-juah kami. Bujur Bapa, bas katandu ernalem kami man bandu, bas Yesus kami ertoto ku Kam. Amin. Perpulungen Tuhan, ban kami enda video sauna urutan khotbah enda ndai, mbera enda tole jadi pancur pasu-pasu, kentisik sibegiken. Tuhan, mari ras kita tengis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage ras-ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh diberu si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus. Ipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinirkeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam perpulungen. Paksana seh ka man banta, guna ersikap kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita ersikap ngendesken persembahen enda, mari ka dage sibegiken kata Tuhan si jadi palas nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Bas kita ngendesken persembahen enda sipuji Tuhan bas Kitab Ende-endenta nomor 343. singkawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. AjariNdu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Ertoto kita kerna persembahen sekaligus ras syafaat. Sehken kami pengataken bujur kami kempak kami bas kepulungen kami enda, Tuhan. Enda me pengakun i bas kami kerina anak-anakNdu maka si lit i bas kami kula tendi erta-erta kiniliten kami enda reh bas Kam nari kap. E maka tanda meriah ukur isehken kami enda ku Kam, meteruk ukur ka kami mindo gelah aloken Kam jadi merim bas adepenNdu. Tole Tuhan Dibata kerina geluh pendahin jabu kami anak-anakNdu bas kerina perjuangen kami ndalani geluh wari tahun kami. Ula kal sia-sia Tuhan tama kesangapen man kami kerina maka pasu-pasuNdu gegeh kesehaten kami. Simpar ka rejeki kami gelah lit rusur i bas kami guna iinget ipemuliaken kami Tuhan arah persembahen kami bas wari-wari si rehna enda. Terbuen ras terulina sawari enda meriah ate kami muji Kam arah persembahen kami. Tuhan Dibata i bas paksa enda ertoto kami kerna rencana runggun gerejaNdu. Maka bas awal bulan September enda tanggal 6, o Tuhan, ilakoken penyerahen rencana emeritus man serayanNdu si enggo iputusken bas tingkat sinode. Sekaligus ilakoken kami pesta iman, pesta panen kerja rani. Kerina Tuhan rencana enda jadi kesangapen man kami adi pasu-pasuNdu e maka maler pasu-pasuNdu. Subuk panitia tim kecil si enggo ibentuk oleh runggun kerna si enda, tutus ate erdahin, sangap ka ia. Bage pe kerina ngawan ni perpulungenNdu. Bas kelengNdu kami erpengendes Tuhan erdalan kerina alu mehuli sehat la kekurangen. Nu ate kami Tuhan, pusuh kami si mbagesna kal. Arah kerja rani enda, mbelin ibere kami man Tuhan. Tandana enggo ipasu-pasu Kam kerina kiniulin geluh kami. Tapi adi la lit bas kami, Tuhan, kegogon ka nge ngenca sikerajangen kami. E maka i bas paksa enda mindo kami gelah tole pasu-pasuNdu pendahin kami simpar sangap kami bas ndahiken dahin e. Gelah ras-ras kami pagi mpemuliaken Tuhan arah kerja rani enda. Pasu-pasuNdu kerina si ertugas, pasu-pasuNdu kerina runggun gereja serayan BPMR, gelah ngaturken dahin enda sehat-sehat, mejuah-juah kami kerina. O Tuhan Dibata, ertoto kami, maka i bas wari pepagi ilaksanaken peringeten kemerdekaan bangsa Indonesia bas tanggal 17 Agustus. Enda pe sebuah karya besar bas Tuhan nari man bangsa kami. Inget kami kerina enda Tuhan, rikutken kecibal kami, ipuji sembah kami Kam arah perayan enda. Bage pe ertoto kami kerna rencana pemasu-masun tumbuk senina turang kami perpulungenNdu anak kami, si Prandika Bangun ras Hariska Beru Barus bas wari Sabtu tanggal 22 enda. Jenari man anak kami Agustinus Baesa Nenggolan ras Berliana Beru Ginting i HKBP Kedaton. Genduari nari Tuhan, pelikasi Kam pusuh peraten calon penganten enda gelah layak gelah menerima pemasu-masun enda pagi bas rumah pertotonNdu. Keluarga kedua belah pihak, runggun gereja, E pe bere kesehaten Tuhan, gelah ndahiken dahin pelayanan enda guna kemulian Tuhan kesangapen kami kerina. Ndauh alang abad, ndauh sakit pinakit bas kami nari kerina. Tuhan Dibata ertoto kami. Anak kami perpulungen ni Tuhan akuina beru Sembiring paksa enda opname Rumah Sakit Immanuel. Enda pe Tuhan Dibata tek kami. Kelengndu mbelin man ia. Pasu-pasu tole istirahatna, tambarna, pemulihen tubuhna, gelah sehat ia meter mulih. Orang tua pe kuat ia, Tuhan. Pemulihen kesehaten kekelengen kami nande Ari Ginting i Gading Rejo. Bage pe anak kami si lit bas keadaan sakit, paksa ena John Liot Tarigan. Ras kerina perpulungenndu si la terbelas kami, Tuhan, hadir Kam man bana, Bapa. Sebab mon-mon kecibal sakit pinakit enda erbanca megendek ate, erbanca lanai terang pengidah. Warina pindo kami pegedang ukur, terangi ukur kerina, Tuhan. Pesehat ia kerina bas kelengndu. Bapa Surga, ertoto kami man perpulungenndu si ngendesken bagin persepuluhen ras pengataken bujur. Tama-tama kesangapen bas dirina, jabuna kerina. Bage pe kami kerina, Tuhan, bas perjuangen geluh kami, pasu-pasundu, gelah simpar rejeki kami. Tole Tuhan Dibata ertoto kami man orang tua kami Saitun, si lanai kuh geluhna, si mesera geluhna, pasu-pasu kerina Tuhan, gelah berhasil melewati tahun-tahun geluh enda. Kai pe cibalna, sangap min akapna ia bas kelengndu e. Tuhan, warinda saat enda anak kami Detaser Yan Roni Limbeng berkat ku Medan, via Jakarta. Erkiteken bas minggu si lewat orang tua, nini Karo, i Binje si ngkelengi ia enggo idilo Kam. Mejuah-juah perdalanenna mulih ku kuta. Kehadirenna maba pengapul man bana man keluarga. Janah pasu-pasu sehat ia la lit kendala perdalanen mulih pe pagi mejuah-juah ka seh ku jenda, Tuhan. Bujur Bapa Surga. Kerina anak kami si enggo berhasil lulus masuk perguruan tinggi negeri bas ujian testingna. Tetap be semangat untuk masa depan cemerlang. Man anak kami si mungkin menjelang pengumuman atau si langa berhasil, tetap semangat ia, Tuhan, kesempatan terbuka luas untuk membangun masa depan. Bere kesehaten kerina. Bagem dage ning kami, Tuhan, mekuah atendu ngata kami, kerina kami si hadir enda. Si muat bagin bas ibadah, serayanndu emeritus, Nora Naras, perpulungenndu, petugas protokol kesehatan, apai pe kami si hadir enda. Tatapndu pusuh peraten kami, Tuhan. Pegedangken Kam pusuh kami. Sebab bas situasi pandemi enda genduari tempa-tempa ras la banci kai pe mbue ban kami. Tapi bagem Tuhan erbahanca jadi mbue, sangap sehat mejuah-juah, tambah-tambah imunitas tubuh kami bas ngadapi wari-wari si reh enda. Janah wari si reh jumpa ka kami, ermeriahna ukur kami ban kelengndu. Bagenda me dage ning kami, Tuhan, mekuah atendu ngata kami, begiken Kam toto kami, sebab meteruk ukur kami mindo nehken siapat enda bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen Tuhan, siujungi kebaktinta, mari ras kita kerina tedis. Seh me kita ku perpadanen man Dibata alu responsoria. Kita idilo jadi ringring i bas kulaNa, ngejapken kiniulin nggeluh i bas persadan ras Dibata. Bage pe ras temanta si deban, nggit nge kam ertutus ate mbangun kinirsadan bas perpulungen ni Tuhan. Selaku ringring Kristus, ateku tetap nggeluh i bas persadan kula ni doni enda. Jesus enggo mereken diriNa ngelai manusia, nggit nge kam mereken dirindu bagi Kristus, nggeluh i bas biak nggeluh si nggit mereken diri guna ngelai. Erpadan aku, Tuhan, makeken diringku ngelai Kam arah ngelai temanku manusia. Bagi Jesus reh ku doni enda naksiken kiniulin Dibata, Nggit nge kam ertutus ate naksiken kiniulin Tuhanku sekelewetndu? Erpadan aku, Tuhan, naksiken Kam arah perukuren, pengerana ras perbahanenku. Mari dage kekelengen ni Tuhan sipeteguhi perpadanenta man Tuhan enda alu ras kita rende muji gelarNa bas Kitap Ende-enden 295, 1 ayatna. Ertoto kita bagi niajari Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami maba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen bas lias ate Tuhan Yesus Kristus. Bengketilah dage kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah kam ngasup majekken kula ni Kristus i bas ersada ersaksi ras ngelai. E maka mulihlah dage kam alu dame ras mejuah-juah, jenari alokenlah pemasu-masun idur Dibata Bapanta nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kebaktinta enggo dung, maka mari masuk kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Dibata si masu-masu. Salam sehat.